E relashonnan ku Venezuela, meskos ku esunnan ku Merka, primordialmente ta kana via di e kanalnan di Reino Holandes. I tin un presensia di un embahada na Caracas ku ta mantené e liñanan di komunikashon abrí i kualkier pregunta ku por tin di parti di Venezuela, nan ta dirigí nan tambe direktamente n'e embahada di Reino na Venezuela. Ke men si tin den medionan di komunikashon sierto indikashonnan òf spekulashonnan, e kanalnan ku ta wòrdu utilisá e ora ei di parti di gobernashonnan, esaki ta un práktika tur rònt di mundu, ta e promer aanspreekpunt, e promer punto kaminda ku nan lo pidi atenshon ta e Embahada di Reino i nos no a sinti for di Embahada di Reino na Caracas ku tin kualker inkietut òf deskonfiansa pa ku kon Aruba komo isla ku ta orientando su mes ariba su desaroyo, su industria turístiko. Mi ta kere ku tur hende konosé nos komo One Happy Island i nos a mantené e postura ei tambe den mundu. Gobierno tin plan A, tin plan B, tin C i D i E. Tur ta diferente scenarionan cu logicamente bo tin cu tene cuenta si algo desaroya den e direccion aki, kico ta e pasonan cu bo ta tuma, si bay e direccion aki, cua ta e pasonan y cua ta e pasonan cu nos a tuma caba. Esey nos a haci hunto cu e Organisashon Crisis Management Organisatie di Aruba, e CMO, pero logicamente cu nos Veiligheidsdienst, nos Buitenlandse Betrekkingen, cu ta hopi envolvi tambe cu e Departamento di Relacion Exterior. Nos a pidi na e Minister di Relacion Exterior di Hulanda algun siman pasa un fortificacion di e preparacionnan cu nos ta haci di diferente scenarionan. Poco dia pasa hunto cu Konsehero Sekretaris General di Algemeen Zaken Robert Candelaria, nos a hiba un kombersashon ku relashonnan di Reino presente serka nos pa por a haña nan reakshon ariba nos petishon i nan reakshon tabata positivo i nan a tuma un inventario den e reunion ku nos tabata tin na unda nos ke mira e fortifikashon pa medio di un karta. Nos a konfirmá e petishon aki i ya e liñanan ta habrí kaminda ku nos ta wòrdu asesorá tambe di parti di Reino Holandes den tur e preparashonnan ku nos tin ku hasi. Eseinan ta kanando manera ku debe ser.